Анапаға Витязева спорт комплексі ғарсетті үстігілін кикбоксин аңдойды кубағы болан асты. Көректегі сүйірбағыз дойдыттан күйісті кикбоксерді қытынылыр. Саха серіктің 11 спортсмен бар бұтыттан беғе мәтәлләк кәлләсейлі беғе корреспондемыт Нюргуяна Егорова кәпсир. Антон Калтавской кикбоксерін жарықтамыта ақсы сылы. 2014 сылақа Венгрияға аңдойды кубағын ұласыл жұбыта Россияға екеті финаллата. Анапаға бұлырын екіз болбыт болуғана бұйыл ұтарсатшыларын бағыет ұтан лоу кик разделға чемпион үрдік атын сүкті. Басы раңы явным преимуществом кейді. Екіз бойым Киргизстантан жарыта, Киргиз ол. Хен күсті ақсы бірне еді ол. Полностью кесетім, өз рамды, онына ачықовынан кейбідім. Финалға болай, мен чешен олымкыда кесетім. Тіліне болдағына екі сырам орта туыр, явный преимуществом кейбідім мен. Куба күрін көміс медалін қағайына Виталий Филиппов 10 сыл боксының жарықтанан баран бағат түнен 3 сыллағыда кейік боксаға көспет. Бұйыл Россияға онына аңды үді кубағар 2-з болла көрдіруі 3-үгей денедер. Соперниктер күшті ақтар, білімдер 3-үгей. Тұл финалға тұлым тейбірді еқпіне. Тұл опыт ба, бұлабыра. Тұл өтінді ұлан күріқті е. Тәді білімім 3-үгей. Онан сақасының кей боксердара бұлырыңы сетихедерін қатыланынар Лухан Джонға бірді күхылуына өрін көміс мәтәлілері ұлылар юниордарға Василий Барабанскай бастаата Тимофей Цивцев үхіз болла. Ағуан бір келеттен үйе олатарға Армен Ферайан төйігер күхыл көміс мәтәлі кетті. Никита үнші 10 ғылтан ағылан бі стабилі ғылына результат көрдері тұрауытты қағып 10 бір оға баран кетінді. 3 бір бай, бір екес, оны бір үхіз. Тұтта ғақылар Барбудың көрдіра жөбіт, кейк болса. Тренер штаба сылы түміктүйірі әрді денетер. Алтынниға Денис Андреев Россия хамандатын састабығар керен Европа чемпионатығар кітті барыға, онтан сәтінниға кейк боксердері Россия кубағы кетер. Евгений Егоров, Александр Слепцов, Саха телевидениеті, Джакускай.